KBC shingwang kata hta shanu shingbyi nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Sumshi mali lang na KBC kasa hpawng hpawng sa wa na matu hpawng hpaw lamang hpe 2022 ning March 20 ya shana hkying 6 chyen aten hta galaw la lu sai. Sumshi mali lang na KBC kasa hpawng hpe 2022 ning March ta 21 ya kaw na 23 ya laman Sam Mung Ginwang Lashu buga hta e galaw na ga ai. Hpawng hpaw lamang hpe e 20 ya shana hta e hpaw hpang dat sai. Ndai zuphpawng kaba hpe e masum ya tup galaw na rai nna, KBC ting a matu mung grai ahkyak ai zuphpawng rai nga ai. Hpawng hpaw lamang hta e tingnyang up hku nna KBC ningtau amu madu rai nga ai Reverend Lagang Zahkawng hku nna woi awn sai. Ginlawm kyu hpyi ai hku nna ningtau ningbaw lahkawng rai nga ai Sara Num Maran Nang Shan kaw nna me e woi awn sai. KBC a sasana gaw hkum dingnun sasana re ai lam KBC ningbaw rai nga ai Reverend Doctor Hkalam Samson kaw nna htawn tsun n-gun jaw sai. KBC ningtau ningbaw langai rai nga ai Reverend Maran Nanlung kaw nna me e shaman ga tsun ai hte e hpawng hpaw lamang hpe e hpung dim dat sai hku re. Hpawng hpaw lamang hta e ginwang law malawng kaw nna sa du shang lawm ai hte e angwi apyaw hte e galaw la lu sai hku re.